Ya baik teman-teman, kita sudah memantau target. Ini ada murid baru, Bapak Miftah. Murid baru ada 2 ya. Ini. Bacot. Iya. Target melarikan diri. Oke guys, kita mendapatkan target. Ini permama. Oh, ini dia. Yang percaya ya, percaya itu. Kot masuk gini. Coba udah itu kan. Oh, itu. Ini lagi. Center Poho itu di bawah. Di mana? Jakarta. Nah, ini dibawa ke Jakarta ya? Nah motor. Ulang motor kau terus di cas. Baru kayaknya 3. Dokter casan bentak. Kayak itu aja oh. Itu mau diarahin aja di sini. Arahnya lagi seragam aja. Mantap. Bang, Lu koren. ada lagi ya? Iya. Primitif ya, masih. Burung ya, kalau kok bait. Itu langsung nyenter dulu. Pulang sekali bunyi itu kebenang. Kalau itu orang yang bunyi tablet kali itu binang gitu. Bukan kamu ya. Udah kembali duduk kita lah, kan rame. Kadang udah sore. Itu
buat ya kuriun. Nah, kuriun dulu di sini gede. Ukur ada dua. Dia merame buku mah. Pirang mampu ya. Lebih ya. Sekolah ge kontrol. Master. Foto ya jalan apa? Itu sulit lupakan rehat. Kencang ya hari kecilnya Pak. Laguna iya Laguna. Berikan jalan na. Tasuk. Pas banget saat, banget si Alim banget aing dah. Tadi gua yang video.